Bharat borshoni Montri Bokhorok Narendra Modi ni naikolmungo kaham naikolmung tei lukurokno chubachu rwmani abo bisi kaichuku pungsamani salno kitingwi BJP ni yakchu tangphang Jagat Prakash Nadda ni phai manjak phaima o cha salo Salsi Tripura Hangkor Santi Bazar o kotor lukuthum panda songchajakha. O salni lukuthum panda o kok narwkmani o Montri Okra Doctor Manik Saha saklaikha. Hakotorni joto lukuni bagwi Montri Bokhorok Narendra Modi kaisani yagulo kaisa kaham samung khwlaiwino tongo. 2014 bisini swkang joto hakotor gwnangwino 723 university tongmani, phiyaba Montri Bokhorok o bisi kaichuku o kwtal khe 390 university songsawi rwkha. Hakotorni kwbangma thairogo lahar kotor kwtal rail lama, aboni logi o Act East Policy bai Uttor Purbo Bharat o kaham samung khwlaikha. Aboni bisingo jotoni sai kaham khwlaikha eba jotoni sai kaham samung khwlaikha Tripura haste no. Haste o International Railway Station, Uttor Purbo Bharat ni naithothok birkhung bathakthai swnam rwkha haste o. Internet ni sebrok bo kaham khwlaijak haste o. Abo hai kheno teibo imang no mwkthang khwlaiwi rwnani bagwi kobokmung khwlaikha Montri Okra Doctor Manik Saha. বন্ধুগণ, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির এই ধরনের দূরদর্শী উদ্যোগের ফলে দেশ আজ 5 ট্রিলিয়ন অর্থনৈতিক ক্লাবে উন্নতি হয়েছে। এই জনমুখী শাসন আরো অনেক বছর বজায় থাকুক এবং প্রতিটি স্বপ্নকে বাস্তবে পরিণত করার সুযোগ এনে দিন। আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর মার্গদর্শনকে পাথেয় করে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে আমাদের রাজ্যে উন্নয়ন কর্মযজ্ঞ অব্যাহত রয়েছে। A salni lukuthum pandao phai manjak phaikha Tripura BJP Pradesh achukphang Rajiv Bhattacharjee, Tripura ni kwcham montri okra eba haste sobani dagiphang Biplab Kumar Deb, Kendriyo montri Protima Bhowmik, Tripura ni kwcham yakchu montri okra Jishnu Debbarma, montri Sudhangshu Das, montri Sushanta Chowdhury, montri Pranajit Singha Roy, montri Bikash Debbarma akosong. A salni lukuthum pandao kok narwk phuru sakha BJP Pradesh achukphang Rajiv Bhattacharjee. Bharat hakotor yoksamani yagulo Bharat borshono deramungo khiklaikha Congress tei yaksi bodol. 2014 bisio hakotoro Narendra Modi haphang swnamjakmani ulni simino hakotorni bagwi kaham samung khwlaikha Montri Bokhorok Narendra Modi. Kwrwi lukurokni bagwi bank o zero balance account sep rwkha, joto nogono pherangni sep khwlaiwi rwkha. Nungjaknai twini logi o Montri Bokhorok Ujjwala Yojana ni bwkhaktwi gas connection tei joto kwrwi lukurokno nok rwmani abo hai sep manwi Montri Bokhorokno khaphurjak hakotorni joto kwrwi lukurokno. Bo kahai kaham Montri Bokhorok manwi hakotorni joto lukurokno khaphurjak. যে আমাদের ভারতবর্ষের স্বাধীনতার পর থেকে আমাদের ভারতবর্ষের প্রায় 60টি বছর আমাদের এই ভারতবর্ষকে কোনো সময় কংগ্রেস বা কোনো সময় কংগ্রেসের সহযোগী কমিউনিস্ট বা অন্যান্য দল এই ভারতবর্ষকে শোষণ, শাসন, শোষণ করেছে। আর 2014 সালে আমাদের এই ভারতবর্ষের রাষ্ট্রনায়ক মোদীজির নেতৃত্বে যে মন্ত্রিসভা হয়, যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে যে মন্ত্রিসভা হয়, আজ সেই আজকে 9 বছর পূর্ণের পর আমাদের ভারতবর্ষে প্রমাণিত হয়েছে, আর শোষণ আর শাসন নয়, এখন সেবক এই ভারতবর্ষের দায়িত্ব নিয়ে কাজ করছে। তাই আজকে ভারতবর্ষের সকল অংশের মানুষের জন্য আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী কাজ করছেন। বন্ধু, আমরা কোনোদিনও ভাবতে পারিনি ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী মোদীজি আসার পর গরিবদের জিরো ব্যালেন্সে ব্যাংক অ্যাকাউন্ট করা, গরিবদের বাড়িতে প্রধানমন্ত্রী উজ্জ্বলা জ্যোতি যোজনায় গ্যাসের কানেকশন, প্রত্যেক গরিবের বাড়িতে বিদ্যুতের কানেকশন, প্রত্যেক গরিবের বাড়িতে স্বচ্ছ ভারতের মিশনের মাধ্যমে শৌচালয় নির্মাণ, প্রত্যেক গরিবের বাড়িতে পাকা বাড়ি, প্রত্যেকের বাড়িতে পানীয় জলের ব্যবস্থা একমাত্র যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি রয়েছেন বলেই, নরেন্দ্র মোদীজির মতো সেবক রয়েছেন বলেই আজকে গরিবদের ঘরে সেই সমস্ত সুযোগ সুবিধা পৌঁছে গেছে। Salchi Hangkor Santi Bazar bwkhasteo songchajakmani cha salni kotor lukuthum pandao 2024 bisini Lok Sabha chongmarini swkang Tripurao phaiwi pherlaimung khwlaikha yaksi tangphang BJP ni JP Nadda. A salni pandao BJP ni samung khwlainairok kwbangno thangwi manjakmanibo nukjakha. Bureau Report, Kokkhorang.